Shoutout Master Daniel, Master Aris. Yan. Oh, iyak yung reel nakasabit. Sabit. Yan oh. Oh, hindi na tumitigil. Nasisibot na si Master Daniel. Si Master Daniel at talaga kayo nakawala. Sa tapat lang pati. Naagawan na daw siya. Ayun, nakaisa agad si Master Marvin, oh. Ay, good size na ano? Good size na lapo, honeycomb grouper. Fish on, Master. Ha? Sige, mahuli natin yan. What? Uy, isda, fish on. Fish on. Oh, yun. Balo. Balo. Balo, guys. Sabit pa, no? Uy, laki. Good size. Good size. Hindi talaga itong butcher, malayo. Fish on. Hindi na, tunay na to. May laban eh. Oh, fish on. Lapu. Lapu-lapu, good size. Oh, honeycomb grouper. Yay, ganda ng spot. Kahit saan. Alright, so cast tayo ulit. Dito naman tayo sa kabilang side. Katapos lang natin mag merienda. So tanghali na kami kanina nakapag-start, kaya di na kami nakakain. Nakadating kami dito is pasado 7 na. Kaya pagdating namin, casting na agad. Ayan. So nakapag-land naman tayo kanina ng ang magaganda lang natin na size na nahuli ay balo at saka sigaras. Uy, sabit. May kumagat guys, pero sabit niya. Ayun na. Ito na. Honeycomb grouper again. Honeycomb grouper. Maliit. Oh, fish on. Fish on. Oh. Uy. Honeycomb grouper. Good size. Good size. Honeycomb grouper. Good size na honeycomb grouper guys, na ano natin, na ilan, mga ganun lang ba lagi eh. Oh yun na, fish on ulit. Fish on. Good size honeycomb. Ay, sinabit. May kumagat guys. Ayun na. Ayun na, lumabas na. Honeycomb grouper to. Sumabit eh, ang ilalim eh. Oh. Good size. Yan, fish on guys. Fish on. Honeycomb grouper. Honeycomb grouper na naman. Yes. Sinabit na naman tayo guys. Pinasok na naman tayo sa butas. Sheesh. May ano siya, fish on pero nasa ilalim ng butas. Pumasok. Ay, may malalim pa.
Ayaw lumabas. Ayaw lumabas. Ayan. Labas ka na dyan. Ayun na. Ayun na. Laki. Malaki guys. Foul hook. Foul hook. Shee. Fish on. Fish on na naman. Honeycomb grouper. Good size. Foul hook. Na foul hook. Start. Fish on. Good size. Good size. Good size. Good size lapu-lapu. Fish on guys. Fish on. Lapu-lapu ulit. Lapu-lapu ito. Honeycomb grouper. Uy, sabit. Sinabit. Sinabit guys. Labas ka. Labas. Dito na tayo guys. Dito na tayo sa lugar na sinabitan. Labas ka na dyan. Ayun na. Ay, nakawala. Nakawala. Fish on. Fish on. Honeycomb grouper. Honeycomb grouper. Good size. Good size na naman. Fish on guys. Fish on na naman. Good size. Lapu-lapu. Honeycomb grouper. Sis, harvest. Harvest. Ang ganda. Ang ganda ng spot guys. Ang daming ano. Oy, fish on. Ito na. Laki-laki to. Honeycomb grouper. Honeycomb grouper na naman. Ay. Hi, good size. Kakabinta yata tayo ng honeycomb ngayon Lapu-lapu Stop recording. Fish on, fish on. Putik. Puro honeycomb grouper. Ay. Baka magkasabitan na ng sima. Pag-casting mo, ibutang ka lang, may nag-break lang, may nagkabong dun sa kanahan. Dala pala ng lure mo yung kasama. Naihagis mo. Naihagis. Patagay tayo. May hangin na ba? Tuka sa kabilang kapig yan. Fish on. Fish on guys. Laki nito balagbag. Balagbag. Ayan na. Sabit sa nguso ano?